2014-imi pilersinneqarsimasup peqatigiiffiup ikiunnga juullilernerani tunissuteqassalluni ulloq 23. december 2016 inunnut nappaateqalersimasunut napparsimaviup kantinaani tunniussipput. Peqatigiiffiup siulittaasua Nikolaj Gabrielsen tikilluaqqusilluni oqaaseqareermat peqatigiiffimmi pilersitseqataasoq Knud Fleischer oqaaseqarpoq. Inoqaterpassuaqarpugut nunatsinni aamma illoqarfimmi maani napparsimasunik napparsimaleraangamillu qanoq alloriaqqinnissaminnik nalornisartorpassuarnik. Aamma inuit pigissaaraluarlutik nappaatip apereqqaarani takkunnerata kingorna sulisinnaajunnaavittarput. Piffissannguarlu, piffissarlu sivikitsunnguaq qaangiutiinnartoq atukkatigut artornartorujussuarnik, atukkat artornartorujussuit takkussuutilertarput. Annerusumik ikiorneqarneq ajorpugut. Annerusumik tuppallersarneqarneq ajorpugut. Oqaloqatissaaleqisaqaat inuit nappaat pillugu. Ilaatigut inuppassuaqarami napparsimasunut toqussutaasinnaasunik. Ilaatigut napparsimasoqarpoq inuunerup sinnera suleqqissinnaajunnaarnikunik, taamaalillutillu ilaquttaminnik ikiuisinnaajunnaarnikunik. Tamakkua aqqusaareerlugit misigisat takusat tusakkallu aallaavigalugit uanga assut eqqarsaatigisimavara qanortoruna ililluta aallarniutaagaluartumik maani Ilulissani peqatigiiffinnguami aallartitsisa. Inunnut ajornartoortunut ikiuutaalaarsinnaasumik. Naatsorsuutigisimanngikkaluarpara taama sukkatigisumik aningaasamininnguamik tunniussisinnaanerput angusinnaassagipput. Kisianni nuannaarpunga, nuannaarpugut ukiut marluunngitsulluunniit ingerlaneranni ilaqutariit pisariaqartitsisut isigisagut tunisinnaanngoratsigit. Knud Fleischer oqaaseqareermat peqatigiiffimmi ikiunngami siulersuisut aningaasanik tunissuteqarput. Aningaasallu tunniunneqartut ilaqutariinnut ataatsimut 1000 koruuniupput. Ilaqutariillu arfinillit tunineqarput. Johanne Poulsen. Ikiunngup tunissutisinnguamik tunillaartatsigineqarpoq ilaqutariinnguit atorniarisi. Uunga pisumik tunniupparput tassa oqaatigineqarpoq tissanngilakka kisianni tassa aallarnisarpugut nuannaarpugut peqataasinnaagassat taamatut ukioq manna juullilernerani tunissutinnguatsinni. Aana maattukuttoorisi. Qujanarujussuaq. Peqatigiiffik ikiunngami siulittaasoq Nikolaj Gabrielsen peqatigiiffiup siunertaa ima eqqaavaa. Peqatigiiffinnguup siunertaa tassa nappaammik arlaannillu sivisuumik atugaqartut tassani inuit siunertarivaa peqatigiiffinnguup taassuma ikiortassallugit. Arlaatigut siulersuisuni taanna isummerfigisassavarput. Ullumikkut pisoq aatsaat siullermeerlusi tunniussuusi taamatut alloriarnersi ilissinnut qanoq isumaqarpa? Isumaqarpunga alloriarnerput nuannersumik aallartikkipput. Naatsorsuutigisimanngikkaluaratsigu taama sukkatigisumik tunniussisinnaalluta inunnut qinikkatsinnut. Uagut peqatigiiffimmi siulersuisut isumaqatigiilluta qinikkatsinnut. Taamatut tunniussaqarnersi assigiimmik tunniussasut tamaasa tunivisigit? Tassa siulersuisuni taanna aalajangiukkatsigu aap tamarmik assigiimmik pipput. Tassalu ilaqutariinnguanut 1000 kroner tunniunneqarpoq. Tunivagullu ilaqutariinnguit arfinillit. Tassa misigisaqarfigisarpakka assut aqqusineq maniilakuluttorujussuaq taavalu angallaffigineqarnissaminut assut quasartoq. Imatut paasillugu ulorianartorsiortitsillutalu immaqa angallassisariaqartarpugut inunnik. Massakkut aasiit ullut siuliini naammagittaalliutigisariaqarsimavoq aqqusineq qillarinnavissuugami. Immaqa soorlu aamma illit takusarsimassagissi, aqquserngup sinaa uerluni, aqquserngup tungaanut quasartorujussuulluni inuit issiallakkaluarpata biilinik perlaarineqariaannaallutik, nalunanngitsumik isigineqaraluarluni suneqarneq ajuleraangat allatut ajornartumik naammagittaalliorsimavunga. Naammagittaalliornerma kingunerisaanik takusinnaavara annikitsualungaanni siorarterisoqartoq. Kisianni massakkut soorlu aamma sammivigisarput qiviassagaanni aqqusineq atugaanerpaaq taamaaliorneqanngilaq. Tassa illit qammutini motoorilinnik ingerlatsisutut, inuussutissarsiuteqartutut maani Ilulissani naammaginngilat sullinneqarnerit aqqusineq eqqarsaatigalugu. Ilaanerujussuaq naammaginanngilaq, quasartorujussuusarpoq. Aamma uanga nammineq biileqarama ingerlaninni malugisaqaara atoqqusaasoq kilometeri killigitinneqartoq. Atoraluaraanniluunniit aqqusineq ulorianartorujussuusartoq qillertuinnaanngortarami, ingerlaarfigisat isumagineqanngitsut takuneqarsinnaallutik. Tassa kisianni maani illoqarfitsinni Ilulissani amigaatigineqarluartut ilaat bussit, tassa illit pilersaaruteqarputit namminersortutut bussiutitaartussaallutit. Ernumassuteqarputilli. Tassa taamaappoq. Aqqusineq taama paarineqaannassaguni inunnillu amerlasuunik ilaasoqarluni ingerlaarfigisalertussaallugu. Ernumanarpoq. Ajutoortoqassagaluarpat annertuumik soorunami taamaattunik ingerlatsisuulluni tupannartussaavoq. Tamanna neriuppunga siunissami eqqarsaatigalugulu aamma sulisoqarumaartoq massakkutut sumiginnaatigisoqarani. Ilanngutassiap suliarinerani Qaasuitsup Kommuniani Ilulissani teknikkeqarfimmut oqaaseqartitsiniarluta saaffiginnikkatta allakkatigut ima akineqarpugut. Issuaaneq aallartippoq. Illoqarfiup aqqusernata sillimaniarnikkut isumannaatsuunissaanik siunertalimmik Ilulissat aqqusernata aputaajarneranut aamma siorarterisarnermut ukioq kingulleq suliariumannittussarsiuussineq ingerlanneqareerluni ukiuni tulliuttuni sisamani illoqarfimmi namminersortunut kommuni isumaqatigiissuteqarnikuuvoq. Illoqarfiup aqquserni pingasunut aggornikuupput. Ima: A. Tamatigut sillimaniarnikkut ingerlassissutinut ingerlaarfissaassapput, tassa aqqusinersuit pingaarnerit. B. Tamatigut ingerlaarfissaq piffissap nalinginnaasup iluani nalunaaqutaq ullaakkut arfineq-marlunniit unnukkut arfineq-pingasut akornanni, tassa inissiaqarfiit. Kiisalu C. Tamatigut ingerlaarfissaq piffissap iluani nalunaaqutaq qulinit arfernngullu akornanni, tassa aqqusineeqqat. Aputaajaareernerup kingorna imaluunniit pisariaqartitsinermi siorarterineq ingerlanneqartarpoq illoqarfiup aqqusernani sivingasuuni sangorissanilu. Taavalu quatsivissimatillugu immikkut sullissinermi aqqusernit narlumukaat pineqarsinnaasarput. Taakku saniatigut kommunimiit inuinnaat aqqutaat siorartertarpaat. Erseqqissaatigissavara illoqarfitta aputaajarneranut tunngatillugu kommunimi sulisut aamma aputaajaasartut qanimut suleqatigiinnerat pitsaasumik attaveqatigiinneq ingerlanneqartarmat. Ukiunilu kingullerni silap allanngornera tamanit malugineqartartoq apeqqutaatillugu suleqatigiittarneq pitsanngorsarneqartuarluni ingerlanneqartarmat. Taamaakissuteqarpoq Qaasuitsup Kommuniani sullissivik Ilulissat teknikkikkut ingerlatsivimmilu akisussaasoq Helena Sofia Sandgreen. Ilaquttakka sinerissamiittut tamaasa ukiortaami pilluaqquakka. Ilaquttagut tamaasa sinerissamiittut maanngaanniit Ilulissani tamaasa ukiortaami pilluaqquagut, neriuppunga ajunngitsunnguussasut sineriassuarlu tamaat. Ukiortaami pilluaritsi. Qujanaq. Sineriammiut ilaquttanngut. Taava qitanngutikka tamaasami sineriammiut ukiortaami pilluaqquagut. Neriuppunga aamma ukiortaami manna nutaaq nuannersumik pilluarnartumillu juunnaarfiusumillu. Imaattoq ingerlakkumaaraat. Aamma iluatsillugu SIK-mi ilaasortat tamaasa sineriammiittut. Immikkoortortaqarfiillu aamma tamaasa. Ingerlalluarnissaannik kissaappakka pilluaqqullugit. Sisimiuniittut, Qasigiannguaniittullu, Nuummiittullu ilaquttakka tamaasa ukiortaami pilluaqquakka ukiumullu nutaamut iserluaqqullugit. Uummannamut ernikka qatanngutikkalu ilaquttakkalu taavani tamaasa kisilu aamma sinerissamiittut Nuummiittullu aamma ernikka ukiortaami pilluaqquakka. Ilaquttagut avannaaniittut ukiortaami tamaasa pilluaqquagut. Aamma neriuppunga iserluarsimasut. Ukiortaami pilluaritsi.